Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 21, kaji 33 kaw na 34 hte, 45 kaw na 46 hta na rai nga ai. Ga shadawn kaga hpe naw madat la mu. Lamu ga madu langai mi, shi a sun e tsabyi hkai da wu ai, sun grup grup nhpan kum da ya ai, tsabyi shup na htung htu da ya ai hte, langchyi mung gap da ya wu ai. Dai hpang, sun shap galaw ai ni hpe shap jaw da nna, bu hkawm mat wa ai. Tsabyi ngai ai ten du wa yang, shi a sun kaw na pru ai tsabyi si ni kaw na, shi lu la ang ai hkambum hpe la na matu, shi a shangun ma ni hpe sun shap galaw ai ni hpang de shangun dat wu ai. Ndai ga shadawn lahkawng a lam hpe na la ai jau kaba ni hte Hparishe ni gaw, shanhte hpe sha-ang nna tsun ai lam chye ma ai. Shanhte shi hpe rim na maw timung, shawa masha ni hpe hkrit ma ai. Kaning rai nme law, shawa masha ni shi hpe myihtoi langai hku hkap la ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, sun shap galaw ai ni a ga shadawn hpe na lu ga ai. Madu Karai Kasang gaw anhte a ntsa tawn da ai tsawra myit ni hpe dai ni na chyum mungga hta mu lu nga ga ai. Nang ngai yawng hpe mungkan ntsa hta sa pra nga shangun let, chyeju wunli amyu myu hte makawp maga bau sin ya nga ai. Ndai kaba la ai chyeju ni hpe dum chye let, tinang a prat hpe manu shadan chye ni rai na mung, grai ahkyak nga ai. Bai, tinang a prat hte tinang hpe jaw da ai lit magam ni hpe mung, galaw hparan chye na ra nga ga ai. Dai lit magam ni hpe manu shadan ai, kangka ai hte galaw gun hpai sa na mung, grai ra ahkyak nga ai. Anhte dai lit magam hpe hprai ai rai yang, Karai Kasang kaw na hkam ging ai mara ari dan jaw na teng sha re. Anhte ndai lusha gam ladaw hta, tinang a wenyi sak hkrung lam hpe myit sumru dinglik yu ga. Ngai hte Karai Kasang a lapran na matut mahkai ai lam, gara hku ra rawng nga ai kun? Ngai hte htingbu ni htep ai ni a lapran hta na matut mahkai kanawn mazum lam ni, ngai hte shingra tara a lapran na mu mada, mahku mahkau tsun shaga lam ni hpe Madu nan dinglik yu ga. Anhte yawng gaw ndai mungkan ga hta e shingra tara ni a mabyin lam ni yu makawp maga, htinghkang sa na lit lu ai ni re hpe myit dum let, matut nna yu gawn lajang pawn ba sa ga law.